Фёдор Григорьевич Симпелев ёна пыр пасйис аслас олӧмысь чужан мулы служитан кад. Гӧрд армияын ӧкмыс во и 26 милиция юкӧнын. Наградитӧма боевӧй да ведомстволӧн медальясӧн. 1939-ӧд воын Фёдор Симпелевӧс Шойнатыысь босьтісны армияӧ. Служитіс кӧрт туй войскаясын. Сэні и суис войнаӧ. 1943-ӧд воын лоис юкӧнӧн веськӧдлысьӧн, младшӧй сержантӧн, служитіс Украинаса мӧд фронтын. А сэсся ыстісны заптыны вӧр Свердловскӧ. А та бӧрын Карагандаӧ кӧрт туй стрӧитны. Вӧрӧглӧн лыйсьӧм улын дзоньталісны посъяс. Медся ёна Фёдор Симпелев казьтывлӧ Днепр вомӧн километра пасьта Крюковскӧй пос. 43-ӧд во помын Сталин тшӧктіс дзоньтавны сійӧс тӧлысьӧн, и мед сы увты вермисны ветлыны пароходъяс. Деревянный мост надо строить. Да, вышина, говорит, 20 метров. Надо, чтобы весной пароходы могли пройти, говорит, да. Это вот не просто так. Деревянный мост, понимаете, строить это. Страшно. 5000 человек первосмена. Я первосменный работал. 8 утра до 8 вечера. А второй смена 8 вечера до 8 утра. Тоже 5000. Кушать возили туда, на месте прямо возле реки поели. Но немцы старались это, в общем, бомбить нас этот. Но там у нас зенитки такой сильно крепко работал. Кременчуг улын Фёдор Симпелев ранитчис, кык тӧлысь вӧлі санчасьтын и бара муніс воюйтны. Победа паныдаліс Венасянь 30 километра ылнаын, ичӧтик посёлокын. Демобилизируйтісны 1948-ӧд вося апрельын. Сэки воис Сыктывкарӧ да пырис уджавны милиция юкӧнӧ. Зілис 26 во. Куталіс гусясьысьясӧс отставкаӧ, милициялӧн старшина петіс 1974-ӧд воын. Там воры были, ещё жулики были. Ага. Вот это хулиганы там многие были. Старушки, женщины говорят, мы, говорит, боялись на рынок ходить. Придём, говорит, да, отбирали, говорит, сумки. Потом, когда я стал дежурить, стал, да они удивляются. Всех, говорит, посадили, что ли? Куда, говорит, эти делись? Меным колӧ овны 100 арӧсӧдз, тадзи пыр шуліс ветеран. Кор Фёдорлы вӧлі 7 арӧс, сійӧ ёна висьмис, мам-батьыс дасьтысисны гуасьны. Корисны вежа айӧс, а сійӧ шуис, мый кага вежон мысти чеччас да олас 100 арӧсӧдз. Оліс и весиг дырджык, 104-ӧдз. Ыджыд, эз кокни, но аслыспӧлӧс олӧм. Анастасия Тюрнина, «Юрган» телеканал.